namhlanje masinamkele eBisho apho sihleli phansi nePremier yephondo eEastern Cape umhlekazi uLubabalo Oscar Mabuyane nalapho sincokola khona ngendlela uhulumende ajongana nayo ukulungisa izehlo ezenzekileyo apho kufunyaniswe i-documents okanye izicwangciso nkqubo zikahulumende zikotshiwe kumsebenzi wabanye abantu. Premier masikwamkele iphondo iEastern Cape linomzila wezemfundo kwaye lifake kakhulu imali ekuveliseni ezemfundo nenkqubo-buchopho ezininzi apha kweliphondo. Kwenzeka njani ubana iphondo elinje lintyumpa-nyumpeke kwimiba yokukotshwa kwemisebenzi yabanye abantu? Ayingomzila nje kuphela ubuthetha ngezemfundo eEastern Cape uthetha ngelifa nobutyebi esinabo kungelishwa uba sisibone ke sikule meko sisibona kuyo emasikizi ehlazisayo esibangala sizibone sinomdinsi netyeneba ngenxa yokungakhathali kwabo banikwe uxanduva lokwenza umsebenzi wabo ngendlela esulungekileyo. Ndingathi nje ibonakalisa nje ukungakhathali nokonqena okuphindaphindeneyo kubantu abaqeshweyo beqeshelwe ukwenza umsebenzi phofu benazo incwadi ezikhombisa into yokokuba lo msebenzi bakuwo bawulungele njengoko bebeqeshwe phakathi kwabanye abantu bebefuna umsebenzi. And kungelishwa xa sibona ezi zinto zibe zichaphazela amagosa karhulumente amadala. Ndiyafika apha kwelisebe ndigqibe nje unyaka onke amagosa lapha ndiwafumene ekwelisebe and ebesebenza kwelisebe. And sazama uyikhangela ke apha kum engqondweni into yokokuba ingaba yindlela ebekuqhutywa ngayo kube ke mhlawumbi bekungekho bantu abanomdla oyithatha bayikhuphele ngaphandle okanye yindlela entsha yokudelela urhulumente ukubheka phambili. Lonke ke loo nto iphantsi kwesicwangciso esisilandelayo ne-Director General ukuqinisekisa into yokokuba sijonga yonke imiba echaphazelekayo kule nto kodwa esokubethelelayo noko abantu abafumaniseka besenzeka bechaphazeleka kwezi zinto maka baphenduliswe. I-Director General ndiyixelele uba abo bantu mabalandelwe imisebenzi yabo make basiwe kwikomiti yokulungiswa kwezigwegwe ngokukhawuleza kuba nomnye ongekayiqali osacinga ukuyiqala loo nto makayazi uba yinto engavumelekanga into engenokwenziwa eburhulumenteni. Kukwanyelisa urhulumente nokudelela urhulumente ngolona hlobo indlela zokuzama ke ukubhuqa urhulumente ezininzi ingayenye yendlela le yokubonakalisa nje intlamba ethile yokwenza urhulumente lo azibone enelichaphaza libi kodwa ke yinto esiyibonileyo njengoba eyokuqala sithe sakuyibona sakhawuleza kuyo sayibuyisela umva kwalandelwa inkqubo lo magosa ayaphenduliswa inkqubo yalapha ngaphakathi nale kuyabonakala ke ngahlezi nganinzi xa ujonga uba kumane kuthathwa ibele nawo nxa ujonga isimo esi xa ufika ubona abantu abajamelene ngezikhondo zamehlo omnye uthatha umsebenzi omnye ngenjongo zokwanyelisa omnye ahambe awusepha. Nangona zikhona inkqubo zangaphakathi xa ubona into engekho mthethweni engafanelekanga uyizise ngaphakathi khona ukuze ilungiswe kuba inkqubo yokwenza le mithethwana sithetha ngayo ayonto esuke kuseyikhona inendlela ende eyihambayo iqala phaa emagoseni athathe inxaxheba amagosa iye kwicluster iye kwi-cabinet committee iyotsho kwi-cabinet iyogqibela kwinkulumbuso. So xa seyifika ufika uyithatha ngento yokuba yonke le nto bekufanele uba yenziwe yenzekile kuba bonke abantu bebehlobo lwabo bayasayina. So ikhona ke nje indlela nje yokudelela kodwa ke ngokwendlela yosebenza amasebe ekarhulumente namaphondo nabanye orhulumente yiyo le nto sebanezi ezicwangciso kuthiwa
zi-twinning agreements namanye amazwe namanye amaphondo kumanye amazwe apho sijonga khona izinto ezenzeka kakuhle ukuphucula ubomi babantu bakuthi. But loo nto ayithethi ukuthi xa sele uyile wayoyibona ezinto kuthiwa zi-benchmarking yithathe ngobunjalo bayo wawugqiba ungatsho uba le nto ke ndiyithathe endaweni ethile ndiyisebenzisa apho, kuba into ezawukwazi usebenza kwelinye iphondo lifana neli phondo lethu ayithethi ukuthi asinawuyisebenzisa kweli phondo lethu. Kodwa umkhuba esiwugxekayo kakhulu ngumkhuba wokungathi thina siqesha abantu abangakwazi ucinga, siqeshe abantu abangenasakhono, sibe siyazi uba aba bantu babekwe ezikhundleni bayakwazi ukucinga, banezakhono kodwa bagutyungelwe kukonqena. Thetha ngokubaluleka Premier kokufunda ukusebenza ngcono okanye ukuphucula kokusebenza kweminye imizi karhulumente okanye amasebe. Umahluko phakathi kwako nokuba umsebenzi omnye umuntu okanye ukukopha uba kulunge kanjani ukufunda into entle uyichaza uba yomntu yakabani le nto nathi sifuna uyisebenzisa. Loo nto isemthethweni and yindlela ekusetyenzwa ngayo leyo. Phantse bonke abantu abayileyo eyunivesithi bayayazi loo nto kuba phaa eyunivesithi yenye izinto osifundiswayo kakhulu. Into yokopa ke isuka kwasesikolweni ezantsi uyichazelwa. Yiyo le nto esikolweni ezantsi yayibethisa ngexesha langaphambili. Xa ukhe wafunyaniswa ukopile wawusohlwayo kuba kwakubethelelwa into kokuba ziqhelise into kokuba ube nguwe xa unikwe uxanduva ukhulele uxanduva. So ukukhangela izinto ezintle ezenziwa kwezinye indawo kudala sibanayo loo nto namanye amaphondo. Maninzi namanye amaphondo athathe eza lapha e-Eastern Cape ii-policies nee-strategies ahamba nabo bayozi-adaptha ngokwe-conditions zabo bayozi-customize. So loo nto ivumelekile as long as uzawukwazi uyithetha into kokuba oyena mnikazi ke wale nto ngulo. So loo nto ibalulekile leyo uba siyihloniphe kuba kuthetha ukuthi qala into entsha noba kho nto ifunisa nto intsha kodwa xa ingeyo yakho ithethe into kokuba loo nto ayiyo yakho. Ungahlazisa urhulumente ngolu hlobo sibona ngalo. Siyacela ke ukwenza esisibhengezo kubasebenzi bonke uba ngoku sikrwela umgca asizuphinde sikwazi uyinyamezela le nto. Xa uyinxalenye yento enje ozaziyo uba uyenzile yiza ngaphambili kuse-eli sikwazi ukuyijonga loo nto siyilungise phambi kokuba le nto siyibone iphumele ngaphandle. Kungenjalo bonke abantu bazawujongana nenkqubo yokulungiswa kwezigwegwe kuba asinayo into esinawuyenza kwaye asinawuphinde sithathe uxanduva labantu abaqeshelwe usebenzela urhulumente besebenzela abantu beliphondo bona babone kungcono into kokuba benze ukungakhathali. Ibonakalisa ukungakhathali, ibonakalisa intswelo-mbeko nokuhlonipha urhulumente wabantu base-Eastern Cape. Ungathetha uthini kubasebenzi Premier ngento yoba ngokubaluleka kwenxaxheba yabo eqinisekiseni uba imisebenzi abayenzayo yokuvelisa izicwangciso neenkqubo zikarhulumente yenziwa ngendlela engenachaphaza ebonisa indlela urhulumente asangayo inkonzo ebantwini, uqinisekisa uba nemigaqo ayinazo nje into eziphazamisayo ezithi nalichaphazela imnyama kule nalichaphazela ibomvu okanye elithenteni. Ufika kwami kweli sebe ndiye ndaphawula xa besisenza izicwangciso nkqubo zethu zale term yesithandathu uba noko ingathi ikhona le nto ilula yothatha umsebenzi ogqithileyo uzobekwa kweli xesha kutshintshwe nje idate. Ndenza ke umyalelo okokuba loo nkqubo mayinikezwe u-EXEC oyi-entity yethu apha ene-research capacity ekwazi ukuphanda ekwazi nokukwenza ezi facilitations. Satsho saqinisekisa uba onke amasebe karhulumente enzelwa lo facilitation ngu-EXEC. Sakwazi ukuba lo process iqhube kakuhle kulo nyaka kupheleyo ukuba sibe nesicwangciso seminyaka emihlanu. So iyandothusa imangalisa into kokuba ndifumanise into kokuba nakweli sebe ndikulo kuzawubakho a chief directorate ezawuhamba iyoqasha i-consultant ngaphandle ngento elula ebefana uba yenziwa apha ngaphakathi. Leyo into ke asinawukwazi ukuyivumela, funeka loo nto iphendulwe sicaciselwe noba bekutheni ze kude kufikelelwe kuloo nto. Kuba le nto yokuqesha abantu kurhulumente uba mabasebenze bebethe bayawazi umsebenzi xa bebe interviewer phaa
bawufika bona bangawenza umsebenzi bayoqesha ii-consultants zibenzele umsebenzi abe urhulumente ebabhatala inyanga nenyanga sesinye sezifo ekufuneka sisisusile nomkhuba ekufuneka siwusiphule nencamba. Le nto ithi xa sithetha abantu bakarhulumente mabayazi baqeshelwe usebenza babhatalwe, abaqeshelwanga ubhatalwa basebenze. So siyayibethelela kakhulu loo nto leyo and sesitshilo uba ke asizuphinde sikwazi ukunyamezelana ke nezinto ezingacacanga ngolu hlobo kuba urhulumente lo ayisithi urhulumente ngowabantu base-Eastern Cape kwaye urhulumente funeka ehlonitshiwe naye nanguyena bani na opthe wanethamsanqa lokokuba azibone esebenzela urhulumente. Sidima sikarhulumente sikunkokheli zikarhulumente sikubasebenzi. Iinkokheli zikarhulumente ziyakwazi ukuphumelela emsebenzini wazo kuba zinamagosa asulungekileyo namagosa azinikeleyo emsebenzini wawo. So sizama ke ngokuna ukutyala loo ndlela enjalo yokusebenza nokuqinisekisa uba abantu aba bayayihlonipha into yabantu. So asizuyivumela ke ukubheka phambili uba siqhubeke sinezi zinto kona kuyabonakala uba ingxaki lengahle ingcambu zayo zendele. Yiyo le nto ndithe ku-Director General make kujongwe ke zonke ezi policies singamane sithatha ipolisi enye xa kuthe kwenzeka ke sizijonge zonke. Iiyunivesithi zethu apha zitshilo uba hayi zona zikhona zingasincedisa kuba kakade zona iiyunivesithi zineenkqubo ezizilandelayo ukunqanda ukukopa njalo njalo. Wonke umntu oseyunivesithi xa esenza umsebenzi wakhe ayazi loo nto zikhona ezo ndlela zithile zosebenza. Nalapha ukuqinisekisa uba umsebenzi karhulumente umsebenzi oqinisekisiweyo nabasebenzi bakarhulumente bayafuna ngoku ukujongwa kuba sikwimeko enzima, siphila kwixesha elinzima apho ezinye izinto zinokwenziwa ngabom ngenjongo zokuntlambalaza nokuhlazisa inkokheli yelo xesha okanye abanye bayenza nje ngokungakhathali kuba kudala beyenza zange yabonwa ngaphambili. So sikwixesha ke ngoku naloko ukuba ezinye zezi zinto xa sizibona sizilungise sizilungiselele nabasezayo. Kule nto ithethayo uPremier, urhulumente wephondo kudala enezinto ezimila kunje ezibangela inkangeleko embi ebantwini nomdinzi netyeneba. Abantu bengabonisa ithemba mhlawumbi kwinkonzo zikarhulumente wephondo ngenxa yezi zenzo. Ungaphefumla uthini ngokulungisa ezi zinto ukuqinisekisa into yobana urhulumente abantu baqhubeleka nokuthemba izinto eziveliswa ngurhulumente zokuphucula ubomi babantu bephondo? Enye yezinto besizithethile ngoba sidakanca umkhombandlela wale term yesithandathu karhulumente ibikukuba sizawuzama ukutshintsha indlela abasebenzi abenza ngayo. Sizame ukudala amasiko nezithethe amatsha kuba besiyibona ikona into yokokuba ikibe ikhona lento icinga uba aba balapha eburhulumenteni bacinga uba babenzela ifavor abantu abalindele inkonzo, balibale into yokokuba aba bantu abalindele inkonzo benzele thina ifavor ngoba sibe lapha sibe kanti sawunikwa imivuzo ngokukhonza bona. Sisezicaka zabantu sisebenzela abantu and izinto ezinjengezi njengoba nditshilo azivumelekanga kuba kulula ukususa isidima emntwini naseburhulumenteni. Yabona ke ngoku naxa ufuna uyosusa isidima noba uqhutywe intoni noba wenziwa intoni ngule nto ndithi sisayikhangela uba ibangelwa intoni le nto. Ingaba ibangelwa zezopolitiko okanye ibangelwa ngurheqirhiqi okhoyo apha ngaphakathi esebeni. Zezi zinto efuneka siziqwalasele khona ukuze xa sele sisithi ke ngokuna siyayivala siyazi into okokuba asozuyivala apha iyontshula kwenye indawo. Yonke isystem karhulumente izawuphendula kuloo nto. So abantu funeka bakwazi ukuba bayithembe into eyenziwa ngurhulumente and le nto siyibonayo yenzekayo ibangela into okokuba abantu intembeko yabo kurhulumente ikrokrise kuba abaqinisekanga ncam noba urhulumente ezicwangciso zenzayo ingaba zithetha ncakasana kweengxaki zabo. So kuyanyanzeleka ke ngokuba senze loo nto. Ndisithi ke iPremier okanye umphathiswa ohlala eofisini iveki yonke loo nto ibonakalisa into okokuba unengxaki nesebe anikwe lona. Kuba uPremier nabaphathiswa bonyulelwe into yokokuba ixesha elininzi babe phaya ebantwini besombulula iingxaki zabantu
abantu abajongene nazo umhla nezolo sisebenza sonke phaya noceba namalungu eParliament. Kodwa ke kuyabonakala ke ba ngeli xesha besikulo sixakekile sisihla sinyuka sisebenza sijongene neCovid nezinye izinto kube khona ukubonakala kwezinto ezithile. Ufika kwethu enye yezinto mna endazixelela yona yinto kokuba ubuthetha ngestrategic plan kulapho kufuneka ndikhona usukela kumhla wokuqala sibe siyogqitha kuba siso esithetha nenkqubo mgomo urhulumente ayilandelayo nomyalelo urhulumente okhoyo awunikweyo ngabantu. So uba ngabantu uzosondela kuloo nto nzabana iza kuba khona ingxaki, kodwa ke kuba ayizude iyokwenziwa ndim bakhona abantu abaqeshelwe uyoyenza loo nto kwaye kufuneka beyenze ngokusulungekileyo, bayenze ngentembeko, bayenze ngokuzinikela kuba beyazi into kokuba bazokhonza abantu base-Eastern Cape. So uDJ ndimxelela into yoba ke koko make sizame ukuhlola sihlalutye umsebenzi ngamnye apha okwenqanaba elithile sijonge into kokuba bakulungele na uba babe kwi-office enobizwa ngoba yi-office kaPremier. Uba sele belapha bebefike njani kwenzeke ntoni na njengoko usazi into kokuba mna ndifike sele belapha abasebenzi bekhona ndiyazazi imeko endifikele phezu kwazo, kodwa ndinawuthetha loo nto ingxaki endinayo ukuqinisekisa uba urhulumente lo uyahamba ubheka phambili kwaye uthatha iinkonzo zikarhulumente ezibheke ebantwini. So luxanduva ondonalo olo nokuqinisekisa uba ke wonke omnye umntu olapha ngaphakathi wenza umsebenzi wakhe. Sifuna ke ngoku abantu abazawukwazi uba ngamathandazwe. Awuzukwazi uba lithandazwe xa uhlelele umane uthatha izinto ezintlambalazo urhulumente elubala, xa umane usenza izinto ezintlambalazo urhulumente kuba ucinga into yoba zozubonwa mntu. So ibalulekile xa uwenze umsebenzi wathatha umsebenzi ongengowakho yichaze loo nto uba hayi ke apha kulo msebenzi endiwenzileyo ndiye ndafakala nomsebenzi endiwuthathe kwindawo ethile ndawufaka apha kodwa usenziwe ngubani lo msebenzi. So ezo nto zinjalo ke zizinto ke ebesiziloko sizithatha ngento kokuba noko ke zi-basic zizinto ezisisiseko sendlela yosebenza nendlela abantu bekufanele baziphatha ngayo emsebenzini. Ndithethile ke nesebe lethu apha elijongene nezomthetho okokuba kwenye yezinto efuneka siyijongile phaya kulaa code of conduct esiyisebenzisayo yabasebenzi selifakele lisolitya linento ezinjengezi kuba ezinye izinto bezingalindelekanga kho nomntu ekwazi cinga uba zingenzeka. Xa simane sizibona kuba kaloku sifunda ngokubona, xa simane sizibona ezo nto ezo masihambe siyozifaka phaa khona ukuze nomntu ofika emsebenzini ayazi uba ke into ethile ayenziwa apha, into ethile ayenziwa sokuyiqala noyiqala. Inkosi kakhulu Premier. Siyabulela. Bantu base-Eastern Cape nizivele ngokwenu ke iPremier ethetha nani. Inkosi kakhulu.